N'iteka n'umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe mwe banywanyi mubandanya kudukurikirana bivanye naho mudukurikirana muherereye, abadahengeshanya kutwumviriza no kudukurikirana muherereye ku mugabane w'Abanyamerika, mwese mudukurikirana muherereye ku mugabane w'Abanyaburayi, hirya nino ku mugabane wa Aziya, mwese mwese muri ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi, intara, amakomine, imitumba, ubucimbiri, imisozi bigiye bitandukanye bivanye naho buri umwe wese adukurikirana aherereye, mwese mwese ndabahaye kaze. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'Icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'Igifaransa, fyonda s'abonner, hama uraca uja ngaha iburyo urafyonda no kwako kantu kameze nk'agakengeri, amakuru, ibiganiro dutoza umwanya ku mwanya bizaja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Amakuru azindukiye ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi, ibintu bibandanya kuba bibi cane ku magara y'umukuru w'igihugu cacu c'Uburundi Evariste Ndayishimiye, aho agwariye araremvye cane, abaganga bariko baranyuranyuranamwo, abadogiteri batandukanye bariko barinjira mu biro vy'umukuru w'igihugu muri Ntare Rushatsi baja kuraba uko botangayo umuti. Ndayishimiye ngo ntago yoba yarajanwe mu bitaro bikomakomeye cane, ahubwo yaciye ajanwa ahantu hihariye hari umutekano ukwiye, kubera ko ngo yoba yarahemukiwe agahabwa ishano. Kandi iryo shano biravugwa ko abo baba bararimugaburiye, abamugaburiye isumu boba ari bamwe bamwe mu basoda bakomakomeye cane mu bategetsi b'igihugu cacu c'Uburundi, akaba arizo mvo yaciye ajanwa ahantu hihariye kugira ngo arindirwe umutekano. Umutekano w'umukuru w'igihugu urarinzwe cane, inyuma yaho bigaragaye ko amagara yiwe atameze neza. Amakuru agenda avuga rero nuko ashobora ngo kuba yarahemukiwe na bamwe mu bategetsi bakomakomeye cane mu bagize indongozi z'igihugu, zokabaye arizo zo kwizigira mu bategetsi, haba mu basirikari, mbere na bamwe bamwe mu kagwi kari mu mugambwe wa CNDD FDD, akagwi kari ku butegetsi, ngo niko koba karagenye uko umukuru w'igihugu agomba gukurwa mu nzira. Amakuru ariko aravangaho mu bategetsi bakomakomeye cane, amakuru ariko arashikira bamwe mu batavuga rumwe n'ubutegetsi, amakuru mu batifuza ko Evariste Ndayishimiye yobandanya ku butegetsi, yobandanya ku ngoma, ni amakuru yemeza ko umukuru w'igihugu, abo bategetsi bamwe bamwe bemeza ko rero hari amakuru yo kwizigira avuga ko umukuru w'igihugu aremvye, naho abategetsi bamwegereye cane cane abo mu mugambwe wa CNDD FDD, akagwi gashigikiye Ndayishimiye, ko katariko karemanga uko umukuru w'igihugu yoba arwaye aremvye, ni mu gihe abandi nabo batamushigikiye nabo ntibariko baratangaza niba koko umukuru w'igihugu amagara yoba amukitse, bivanye n'uko harimo bamwe bamwe mu bakekwa, mu bikekwa ko aribo baciye bamugaburira iyo sumu. Babona ko batangaje ayo makuru y'uko umukuru w'igihugu yariye isumu canke amagara atifashe neza, kandi leta itarabitangaza, ngo vyohava bitera izindi ngorane, bagaca bafatwa ko aribo baciye bamugaburira iyo sumu. Hakibazwa ukungene boba baratahuye ko umukuru w'igihugu yahejeje kugaburirwa isumu. Ivyo vyose birateye urujijo, birateye ingorane ngaha mu gihugu c'Uburundi, mu gihe abategetsi batariko baremanga ko umukuru w'igihugu yoba arwaye aremvye, bariko barabinyegeza. Ni ibinyegezwa ariko vyibonekeza ko umwanya n'umwanya bishobora kuja ahabona, abantu bose bagaca bamenyutsa ibiriko biragenda biba mu mugambwe wa CNDD FDD. Indyane zikomakomeye cane ziri hagati y'umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye na Colonel Reveriyano Ndikuriyo. Mbere vyatanguye kuboneka ko Na Pascal Nyabenda nawe ariko arabizamwo, ariko arabeshegwa ko yaciye aja ku mbuga abeshegwa ko yabeshewe ko yanyegeje tablette, telefone ya smart yo mu bwoko bwa tablette, ngo yaciye ayihabwa ubwo yari umukuru w'inama nshingamateka ngaha mu gihugu c'u Burundi. Ariko biraboneka ko ivyo baciye bamwagiriza bwari ububeshi bukomakomeye cane. Ivyo vyose bikaboneka ko harimwo inyinyurana n'indyane mu mugambwe wa CNDD FDD. Pascal Nyabenda yarabwiwe ko agomba kugarukana ico gikoresho ca leta, ngo yaragihawe nka ngo agikoreshe akazi, ariko ngo mu vyo yatahukanye, mu vyo yagarukanye ngaho mu kigega ca leta, ngo ntabwo yigeze agarukana iyo telefone ya smartphone yo mu bwoko bwa tablette, akaba ariko arayishuzwa. Yaciye aja ku mbuga avuga ko ibiriko biramukorerwa ari agatotezo gakomakomeye cane. Uyu Pascal Nyabenda kandi niwe yagomba gusubirira umukuru w'igihugu c'u Burundi ubwo umuhisi Petero Nkurunziza yatabarukaga, ubwo yashengeraga, niwe yagomba kuja mu kiringo cyari gisigaye kugira ngo aheze ico kiringo. Umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye ico gihe yari yatowe kuja kuzosubirira umukuru w'igihugu Petero Nkurunziza, ariko yahise yihutisha irahira giturumbuka, aca aja mu mabanga yo kuba umukuru w'igihugu gihutihuti. Pascal Nyabenda yagomba gufata ayo mabanga yaciye ashigwa ku ruhande, ntibemera ko aca afata ico kiringo cari ic'amezi 3 yagomba kuba atwaye igihugu. Ivyo vyose ngo vyarerekanye ko Pascal Nyabenda ari umuntu wo gushira ku ruhande, atari umwizigirwa. Ivyo vyose vyerekanye ko harimo injyane kuva kare zatumye umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye ariho ubu yihutisha kuja mu mabanga yo kuba umukuru w'igihugu. Amakuru yo kwizigira, amakuru yizewe neza, izo njyane ziri hagati y'abategetsi bakomakomeye cane, kandi hiyongeramo n'abandi basirikari bakomakomeye cane bafise amapeti yo hejuru, amapeti y'abajenero n'abakoroneri, abamajoro batandukanye nabo baciye bagenda bavugwa muri iyo dosiyo. Ibintu bibandanya kuba bibi cane ngaho mu mugambwe wa CNDD FDD, kuva aho bageze aho batangura guhana isumu canke kurogana. Bamwe bavuga ko bari bavuze ko Ndayishimiye agomba kuzoraswa. Abari bagerageje gutembagaza ubutegetsi hari havuzwemo Prime Niyongabo, ariko Ndayishimiye yaciye abivuna bamwe abashira mu mabohero nka Generali Alain Guillaume Bunyoni, nawe yaravuzwe mu idosiyo yo gutembagaza ubutegetsi. Yari yateguye kubuhirika, ariko Ndayishimiye aza kumutahura hakiri kare, amukura muri ayo mabanga yo kuba umushikiranganji wa mbere, amushira ku ruhande. Inyuma yaho vyarabandanyije bivugwa ko na Prime Niyongabo nawe yagomba gutembagaza ubutegetsi bwa Varisito Ndayishimiye. Ivyo rero biboneka cane cane ko ubutegetsi bwa Ndayishimiye burafise abansi benshi cane. Ngo yewe no kumurasa vyari vyateguwe, ariko iperereza rya Ndayishimiye rikorera mu biro vy'umukuru w'igihugu ritwawe na Generali Ildefonsi Habarurema ryabitahuye kare, baca bamenyutsa ko hari umugambi wo kuzorasa umukuru w'igihugu. Umutekano warongerejwe, abari mu bibanza bimwe bimwe mu basirikare bakabandanya bagenda bahindurwa, abandi bakimurirwa mu makambi ya kure. Abasoda bagomba kwifashishwa bamwe n'ababitegura, bamwe bagiye bajanwa mu makampi atandukanye, bamwe bakabavana nko mu ntara ya Ruyigi bakabajana mu Cibitoke, aho batazobasha kurangura umugambi neza. Cane cane abari mu gisagara ca Bujumbura nibo baciye bimugwa bajanwa mu ntara za kure. Kugira ngo amakuru mwene nk'aya aza gushikira, fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza, Canke niba ukoresha ururimi rw'Igifaransa, fyonda s'abonner, hama uraca uja ngaha iburyo, urafyonda no kwako kantu kameze nk'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizaja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Mwahejeje gufyonda subscribe, kandi tukaba tubakengurukira cane muri abo kubahwa na gahwane.